Mr. Adams appeared to have came into the position of an intelligence information. And this information is classified on its nature. Umkomishana lamapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ukhankanye amalungu amabini eParlamente namhlanje kusuku lwakhe lwesibini lokunika ubungqina phambi kwekomishoni kaJaji Madlanga. Udutyulwe wabhubha usihlalo wombutho wonoteksi iGauteng National Taxi Association eSoweto eGauteng. Umqeqeshi weKaizer Chiefs uNazreddin Nabi unqinile kuba ufikelele kwisivumelwano sokuqhawula umtshato neqela leKaizer Chiefs ngelixa iKaizer Chiefs kusalindeleke kuba ikhuphe ingxelo yayo epheleleyo. Sinamkele kwindaba zethu andaba indodwa andaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsondo. Umkomishana lamapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ukhankanye amalungu amabini eParlamente namhlanje kusuku lwakhe lwesibini lokunika ubungqina phambi kwekomishoni kaJaji Madlanga nephando ungenelelo lugwenxa kumsebenzi wamapolisa nakwinkqubo yezobulungisa kweli. uNjengele Mkhwanazi utyhole ilungu leParlamente uFadil Adams ngokuba neenkcukacha eziyimfihlo zezobuntlola ekwakungamelanga ukuba unazo. Uphinde wathabathisa apho ebeyeke khona izolo ngalentsasa uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi nobungqina bakhe phambi kwekomishoni kaJaji Madlanga. Izolo uNjengele Mkhwanazi uqalele le komishoni yophando ukuba isigqibo somphathiswa wamapolisa onikwe ikhefu elikhethekileyo uMnumzana Senzo Mchunu sokuchitha iqela elikhethekileyo eliphanda izenzo zokubulawa ezayamene nezopolitiko KwaZulu-Natal yayingesiso. Namhlanje uchazele le komishoni ukuba ukuthathwa kwala madokethi ay-121 KwaZulu-Natal esisiwa ePitoli kwakulahlwa nje umkhondo kuzanywa ukukhusela kwabantu abathile. What is more troubling about this is that the head office, detective services, had conducted some inspection on these dockets, as I indicated yesterday. In their inspection, they will have seen, and they even confirmed some of them through the entries that they made, that the investigation is complete on the docket and suspects should be arrested. The least that they could have done is to take the dockets and go and look for that suspect and arrest the suspect. The reason why it was not done, I would not know. They're in a better position to explain. Lo kaMkhwanazi utyhola ngelithi amapolisa namanye amalungu enkqubo yobulungisa kweli asebenzisana namaqela onqevu ashishina ngeziyobisi. This commission is here to help us answer the question of how involved are the politicians and other private people, including police officers, how are they involved in interrupting the work of the security cluster in administering this criminal justice system. Lo kaMkhwanazi ukwakhankanye amalungu eParlamente amabini uFadil Adams wombutho iNational Coloured Congress kwakunye noKhola Barnard weDA. Akukho nto ingako ke ayithethileyo ngoKhola Barnard, kodwa utyhole uFadil Adams ngokusebenzisa gwenxa iinkcukacha zezobuntlola ekwakunganyanzelekanga ukuba zifikelele kuye. Mr. Adams appeared to have came into the position of an intelligence information. And this information is classified on its nature that Mr. Adams should not be in possession of. So it is an information that is intended for another structure of parliament. If it comes to his position and as a lawmaker, as a person who is serving in parliament,
he ought to know that when I'm in possession of information from crime intelligence that is classified, it must be handed over to the Joint Standing Committee of Intelligence. Ukanti ke kulindeleke ukuba aphinde anike ubungqina bakhe kwakhona ngomso. Liphansi linyathelo lombutho we-MK lokumisa ikomishoni eqhubayo kaMadlanga nephanda izenzo ezigwenxa kwinkonzo yesipolisa kwakunyana kwicandelo lozobulungisa kweli. Inkundla ephakamileyo ePitoli isikhabile isicelo esingxamisekileyo se-MK sokuchitha isigqibo sikamongameli Ramaphosa sokumilisela le komishoni kaMadlanga kwakunyana nokunqunyanyiswa komphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu. Inkundla ephakamileyo ePitoli isikhabile isicelo esingxamisekileyo sombutho we-MK. Ijaji kule nkundla ithe yadandalazisa izizathu zoko. In the first applicant's papers, nothing is said that could conceivably reflect negatively on the suitability of Justice Madlanga or the acting minister Pachalia to fulfill their obligations in terms of the President's decisions. We therefore conclude that the matter is not urgent and we make the following order. The matter is struck from the roll due to lack of urgency. Ukanti ngaphambili umbutho we-MK Party uthi bekungekho mfuneko yokumiliselwa kwekomishoni kaMadlanga kwakunye nokunqunyanyiswa komphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu. It's legal or it's illegal. There are only two options. If it's legal, fine, then it will go carry on. If it's illegal, then it must be stopped at the earliest possible time. Igqwetha likamongameli Cyril Ramaphosa lithi esisicelo se-MK Party besinokususwa kumqulu wezicelo ezingxamisekileyo. This is a matter which ought not to take the court's time in the agent role, on the agent role, because this is allocated on an agent basis where this court must decide whether this agency. The applicants have failed to meet the requirements for agency, and the court can refuse to hear the matter by either striking it off the roll or dismissing it. Uadvocate Griffiths Madonsela omele umphathiswa wamapolisa onqunyanyisiweyo uSenzo Mchunu uthi elityala likhangeleka lingxamisekile kuba liphathelene nekomishoni yophando kaMadlanga. The reason why they approached the Constitutional Court and the agency was claimed at that time was in anticipation of the Madlanga Commission, which was due to start on the 1st of September. Nangona inyathelo le-MK Party liphanzile, akukacaci ukuba lo mbutho uza kubhena kusini na kwesi sigqibo sale nkundla. Kudutyulwe kwabula usihlalo wombutho onoteksi uThami Moyo ngentseni yanamhlanje Soweto eGauteng. Unobangela wesi siganeko awukaziwa kodwa kurhanelwa ukuba sinento yokwenza nodushe lonoteksi oluqubayo. Kungoku nje amapolisa aqhuba uphando ngesi siganeko kwaye azingela abarhanelwa. Amapolisa kwiphondo laseGauteng akhangela abarhanelwa abadubule babulala usihlalo wombutho onoteksi iGauteng National Taxi Association uThami Moyo eSoweto. Isithethi samapolisa eGauteng umnumzana Mavela Masondo ucacisa ngokwenzekileyo. The information that we received is that the deceased is the chairman of the local taxi association, and he was driving alone in his car from Soweto towards a town when he was stopped by suspects who were driving into vehicles. Understand that it's a minibus taxi as well as a Toyota Yaris. So the suspects then fired several shots. Okay. Umasondo ukwathi bakrokrela ukuba esisiganeko sinento yokwenza nomlo wabaqhubi beteksi. We cannot confirm that it's related to taxi violence, but we suspect that it is related to taxi violence, taking into account that the victim is the chairman of the taxi association. As the police, we've got a taxi violence task team that is investigating cases that are related to taxi violence. Sebelezo thutho kweliphondo lithi kudala lisenza inzame zokusombulula lentsinda badala yedabi lonoteksi kweliphondo. As a department, we have been doing everything we can in consultation with the industry to actually minimize or to have a day zero in as far as taxi violence is concerned. In accordance, of course, with their very own taxi commission that would have said to the department, you need to play a role. But equally,
the industry itself has got to play a role in stabilizing and making sure that they uproot all those corrupt and bad elements within themselves. Amapolisa amemelela kubahlali abanolwazi mayelana nesisiganeko ukuba beze ngaphambili neenkcukacha. Igqiza lezobulungisa uthintelo lolwaphulo-mthetho kwakunye nokhuseleko elikhokelwe ngumphathiswa wezobulungisa nophuhliso lomgaqo-siseko Mamoloko Kubai lihambele eMthatha namhlanje ukuya kuva izikhalazo zabahlali. Isisekabani sale ntlanganiso kukujongana nemingeni ephathelene nokuxhuma kwamaqondo olwaphulo-mthetho kule dolophu. Abaphathiswa besigqeba sokhuseleko nolwaphulo-mthetho banike indlebe kwizikhalazo zoluntu eMthatha eMpuma Koloni kwilinge lokuzama ukulwa nolwaphulo-mthetho olugqubayo kule dolophu. Kambe batshintshiselene ngeqonga begangatha phezu kwemiba edla umzi kwiphondo liphela. Sifuna nisixelele ukuthi ingabe ngolu hlobo sihambisa ngalo izinto ingaba luyaninceda na? Naw yilonto sizeleyo apha sizojonga. Xeshikweni ibambela mphathiswa lamapolisa livakalise ukungaxoli ngephondo leMpuma Koloni elilithafa lobundlobongela obusekelezwe kwisini. Utsho isithi umphathiswa lo kuza kufuneka befumene amaqhinga okujongana nale ngxaki. Here in the Eastern Cape, we have a big problem of gender-based violence. We visited the Tutuzela Center. That's an important government response to try and support victims and improve convictions. But the problem is a deep problem in the Eastern Cape and all over the country. Siyanicela ke bomama sincediseni asikwazi ubavala singurhulumente ngoba sihlali nabo. Bahlala nani umjonge ngowakho umlandelele ubone baseqalile uyambona apha emehlweni nami ndandibonwe emehlweni ekhaya. Uba sowuna ingxakana uthunyelwe clinic. Ngelixa abahlali bephalaze imbilini yabo kubaphathiswa ngemingeni abajamelene nayo. Sine problem thina singabantu aba-disabled from the Department of Health where sifumana khona i-assistive devices. Uyufumana asizifumani kaba abanye baphela bezithengela. Abantu bakuthi they are being victimized. Ngaba bantu kuthiwa si-foreigners. Barendiselwe ii-saloons. Ngabantu bangaphandle. Esisigqeba ke sizibophelele ngokuza nezisombululo kwiingxaki zoluntu njengenxalenye yamaphulo karhulumente okuhambisa inkonzo. Buthe qolo ukusuba imiphefumlo bundlobongela bemipu kummandla weCape Flats eKapa kwiziganeko ezahlukeneyo kudutyulwe kwabulawa abantu abahlanu eMfuleni naseWestridge eMitchells Plain basemagunyeni bathe ziziganeko zoyamene nomkhuba oquqisayo obundlobongela bemipu kweli phondo. Ngabantu abahlanu kubalulwa kubo nabemi bangaphandle ababini abadutyulwe babulawa eKapa. We shouldn't tolerate gangsterism, that we shouldn't accept it as a norm in our communities. It's the acceptance of these things and the people that perpetrate these mass shootings that is making it a norm. Iintsapho ezininzi zihlele exhaleni yaye zisenamanxeba angasokuzayeka ukopha. Every time you hear of someone being shot and killed, whether it's a gangster or innocent person, it always takes you back to what you lived through. And it's a constant reminder of what happened to Malachi, and if that is what I'm going through, and I was only his uncle, I'm always thinking of what does the parents of these kids go through. Kambe inkokheli zezenkolo kwanabahlali zifuna uzinzo nempendulo ngezi ziganeko ezingenalusini. Yes, we're in a crisis. Yes, there's an epidemic at the moment. But to me, I'm looking at what can we do differently for the next decade? What can we do to the kid that just started grade 1 now? What program can we put those kids through? To prevent the epidemic that we're in at the moment? Because in my opinion, all of us are to blame. All of us are victims, even the gangsters themselves, because they are recruited. Okwangoku akukho bani unqakuliweyo, amapolisa asaqhuba uphando. Ibhanki enkuvimba igqibe kwelokuba ingenzi tshintsho kwinzala kwimali ebolekwa iibhanka zeli igcine ku-7%. Kungoku nje inzala kwimali ebolekwa abathengi ihleli ku-10.50%.
Icandelo lezokhenketho lithi lisibophelele kwiphulo lalo lokuphuhlisa ezokhenketho kweli nangona kukho kungaboni ngasonye ngokuphathelene nokuchithwa kwebhodi yesebe lezokhenketho. Umphathiswa wezokhenketho unkosikazi Patricia de Lille uthi wonelisekile emva kokuba amalungu ale bhodi ichithiweyo ebhenele enkundleni. De Lille uthi oku kuza kunika umkhombandlela ngekamva kwakunye nomthetho olawula eli sebe lezokhenketho. Umphathiswa wezokhenketho uthi uMzantsi Afrika uphawule unyuka kwenani labakhenkethi baseMelika abatyelela eli lizwe. Lo kaDe Lille ubalule iinkampani zeenqwelomoya kunye neehotele njengezithe zadityaniswa libhunga lezoshishino lwezokhenketho lweli likwasebenzisana norhulumente ukwenza kube lula ukuqhubisana nemingeni efana neevisa ezichaphazela ukukhula koshishino. The American market is the fastest growing currently in our sector. The American market has overtaken the United Kingdom market in terms of growth, to an extent that the demand for more flights between the United States of America and Africa and South Africa is now considered by the Minister of Transport. So we've seen a massive growth in that market. Uthi lo mkhwa onxulunyaniswa neemeko zoqoqosho kunye namanyathelo amaninzi ekusafuneka enziwe ukuze qinisekiswe kwaye kutsalwe iindwendwe ezininzi zamazwe ngamazwe. We must make sure that every tourist feels safe when they arrive in our country. And lastly, infrastructure and product development, investing in the experiences of heritage sites and products that will sustain growth. Kulandela imeko yezopolitiko emandundu kunye nobudlelwane phakathi kwesixeko sasePitoli neWashington, oku kuye kwaba inkxalabo kwaye kwatyhafisa abantu baseMelika ekutyeleleni uMzantsi Afrika. Fortunately for South Africa, we're not single market dependent. So, yes, the US market is significant for us, but we have other markets. They recently announced flights directly from Sao Paulo again. So, and the South American market has always been a viable market for us. Kusenjalo isebe lemicimbi yasekhaya liqulunqe inkqubo yevisa yedigital. We want to become a world leader in using technology to manage immigration so that we can cut out corruption and security risks and make sure that we bring efficiency across the board. Le nkomfa izaqukunjelwa ngomso. Umqeqeshi weKaizer Chiefs uNazruddin Nabi unqinile kuba ufikelele kwisivumelwano sokuqhawula umtshato neqela leKaizer Chiefs ngelixa iKaizer Chiefs kusalindeleke ukuba kuphi ingxelo yayo epheleleyo. Akacaci ngokwangoku ukuba yintoni kanye unobangela uqhawuka komtshato phakathi koNabi neKaizer Chiefs. Konke oko kuzacaca xa sele iChiefs ikhuphe ingxelo yayo ngokusesikweni. Kaizer Chiefs nekwindawo yesithathu kwilog ibethwe ngamanqaku amathathu kwelinye sisikhukhune United ngokuhlwa ngolwesibini kwaye biqala ukubethwa sukela iqalile lesizini. Akacaci ke ukuba ngubani ozaxhuzula imikhala njengomqeqeshi omtsha weli qela ukubheka phambili. Kanti ke abantu bethu bazityande igila ngezindaba zogamba komqeqeshi weKaizer Chiefs kwikhasi lethu leWhatsApp. Emva kokuba iqela eli lithe labanjwa ngumqeqeshi ngethuba esayokonga unkosikazi wakhe, hayi khona baye baneziphumo ezihle kakhulu. Wafika yena wayigxobha loo nto, wabamba idraw wabuya wabethwa kowesibini umdlalo. Kule midlalo yeleague akwaqela nalinye linoyiwina yonke le midlalo. Ukubethwa kwabo yisikhukhuni ingathi kube kraka nakwimanagement ngokokwabo becinga bazawuchebelezela. Ewe yena umqeqeshi wethu ebenazo impazamo kodwa abona abantu bayingxaki phanga abadlali aba benza impazamo ezininzi zokuphulukana nebhola emva koko bavuza inqaku bangakwazi uyikhusela. Chiefs ithathe isigqibo esihle kakhulu. Bonakele umqeqeshi weChiefs uba wohlulekile. Wohluleke ngokucacileyo nje. Ivele wakubeka kwacaca. Nkosikakhulu ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya ndikwamkele kaloku kudesika yam yemozulu mna ke ngegama ndinguthabile inzwakazi yabathembu mva nje
kanti imozulu masivuleke mbukele ekhaya siphawulweni kaloku iziganeko zamvanje kuMzantsi Afrika ngokubanzi uyawuphola kakhulu xhapha ke mpela mbukele ekhaya ukusibekela kwezulu mpela ke kumbindi nencamo yoMzantsi Afrika njengapha koBriska eksani qaba ngamafu phaya ngesithandathu beyivala ke beyisohola mina noko sekuvulela kamandi phaya ngokuhlokwa ngomso ngenxa yakhe ke la 34 degrees xa bevala bese ngimini ngomso wona ke mbukeli amaqondo wakho phansi naphezulu lokuqala bethi niphondo kuphaya kaloku ephondweni ke lasempuma koloni njengapha kwendawo ezininzi ke ezizinze kuntshona nombindi welapho njengapha kokalado kwasekuseni futhi iyavakala futhi ingqele phaya ngenxa ka 3 degrees bavale kucweke kamnandi ke ngomso emva kwedinala ko-24 degrees ithi ke bethuna kwakhona bethuna imozulu kwelaphondo laphaya eFreystata njengapha futhi ke kumantle kakhulu welaphondo 10 degrees ekuseni phaa koSasolburg kanti kuyatshisa mpela ngomso xa bezawulala ngenxa ka-30 degrees welanga phaya emini kanti ke benjenje ephondweni lapha kaloku bethuna entshona koloni njengapha futhi ke kumantla nempuma elaphondo njengapha koBeaufort West ngamafu mpela nengqele ngenxa ka-5 degrees ekuseni nantsi kwakhona bethuna kwakhona imozulu kwiphondo laphaya ko-Northern Cape ngomso mpela ke mbukele ekhaya futhi ke koQurubani kwasekuseni ngamafu no-9 degrees naphaya eKimberley futhi ngabana xa bevuka futhi ngo-5 degrees 2 nqembe nami ngokubanzi phaya ephondweni bethu futhi ke lase-North West ngomso mpela ke kwintshona namantla walaphondo zimvula zindudume ekuseni phaa koTosca ngo-11 degrees xa bevuka ngomso nantsi kwakhona bethuna kaloku imozulu futhi ephondweni laseGauteng apho sikhoyo thina kalo mzuzu mpela ke futhi kumazantsi nempuma yelaphondo njengapha koSprings ekuseni akhona amasachoca phaa futhi ngenxa ka-7 degrees ngexesha lasekuseni bukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi phaya ephondweni laseLimpopo ngomso futhi ngamazantsi nentshona laphondo njengapha kaloku koThabazimbi ekuseni ngo-11 degrees napha kwimpuma ngamafu mpela koPhalaburwa ngexesha lasekuseni sehle njalo ngokubanzi phaya ephondweni lasempumalanga njengapha kumantla nentshona yelaphondo Middleburg ekuseni sisithoba sikhukhuza futhi zimvula nentshizane ekuseni ngeshumi nesithathu mbukele ekhaya vuma kaloku ndivale ndiyisonke imozulu bethuna phike KwaZulu-Natal impela ke kumantla welaphondo Pongola ekuseni zimvula ngo-14 degrees napha kwimpuma Richards Bay ekuseni beyivala kabandi imini futhi ngo-16 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyoli kamnandi mawethu.